Le géant égoïste. Oscar Wilde. Tous les après-midi, en revenant de l'école, les enfants avaient coutume d'aller jouer dans le jardin du géant. C'était un grand jardin délicieux, avec de l'herbe verte et tendre. Ça et là jaillissaient du gazon de belles fleurs pareilles à des étoiles, et il y avait 12 pêchers qui, à la saison du printemps, s'épanouissaient en délicates corolles de roses et de perles et portaient des fruits savoureux à l'automne. Les oiseaux perchés sur les arbres chantaient si doucement que les enfants s'arrêtaient de jouer pour les écouter. « Comme nous sommes heureux ici !» criaient-ils l'un à l'autre. Un jour, le géant revint. Il était allé voir son ami l'ogre de Cornouailles, et il était resté avec lui pendant 7 ans. Lorsque les 7 années furent passées, il eut épuisé tout ce qu'il avait à dire, car sa conversation était limitée, et il résolut de retourner dans son château. En arrivant, il aperçut les enfants qui jouaient dans le jardin. « Que faites-vous là ?» cria-t-il avec une très grosse voix, et les enfants s'enfuirent. « Mon jardin est mon jardin à moi, » dit le géant. « Tout le monde peut bien le comprendre, et je ne permettrai d'y jouer à personne qu'à moi. » Alors il bâtit un mur élevé tout autour et y mit une pancarte où il avait écrit « Défense d'entrée sous peine de poursuite ». C'était un géant très égoïste. Les pauvres enfants n'avaient plus d'endroit où jouer. Ils essayèrent de jouer sur la route, mais la route était très poussiéreuse et pleine de cailloux durs, et ils ne l'aimèrent pas. Ils prirent l'habitude de se promener autour de la haute muraille quand la classe était finie et parlaient du beau jardin qu'elle enfermait. « Comme nous étions heureux là-bas !» se disaient-ils l'un à l'autre. Puis le printemps vint, et sur tout le pays il y eut de petites fleurs et de petits oiseaux. Mais dans le jardin du géant égoïste régnait encore l'hiver. Les oiseaux ne se souciaient pas d'y chanter, puisque les enfants n'y étaient plus, et les arbres oubliaient de fleurir. Un jour, une belle fleur leva la tête au-dessus de l'herbe. Mais quand elle vit la pancarte, elle plaignit les enfants si fort qu'elle se reglissa en terre et s'endormit. Les seuls qui se réjouirent furent la neige et le givre. « Le printemps a oublié ce jardin !» crièrent-ils. « Nous allons y vivre tout le long de l'année. » La neige couvrit l'herbe avec son grand manteau blanc et le givre peignit tous les arbres couleur d'argent. Puis ils invitèrent le vent du nord à demeurer avec eux, et il vint. Il était emmitouflé de fourrure, rugissait toute la journée par le jardin et soufflait sur les cheminées pour les renverser. « Voilà un délicieux séjour, » dit-il. « Nous allons prier la grêle de nous rendre visite. » Alors la grêle arriva. Chaque jour, pendant 3 heures, elle trépignait sur le toit du château jusqu'à ce qu'elle eût brisé presque toutes les ardoises. Puis elle se mettait à courir tout autour du jardin. Elle était vêtue de gris, et son haleine était semblable à la glace. « Je ne puis comprendre pourquoi le printemps tarde à venir, » dit le géant égoïste, tandis que, assis à sa fenêtre, il examinait son froid jardin blanc. « J'espère que le temps va changer. » Mais le printemps ne vint jamais, ni l'été. L'automne donna des fruits d'or à tous les jardins, mais il n'en donna pas au jardin du géant. « Il est trop égoïste, » dit l'automne. Ainsi l'hiver y demeurait toujours, et le vent du nord, et la grêle, et le givre, et la neige dansaient parmi les arbres. Un matin, comme le géant était couché tout éveillé dans son lit, il entendit une délicieuse musique. Elle était si douce à ses oreilles qu'il pensa que ce devaient être les musiciens du roi qui passaient. En réalité, ce n'était qu'un petit passereau qui chantait devant sa fenêtre. Mais il y avait si longtemps qu'il n'avait entendu chanter d'oiseaux dans son jardin que cette musique lui parut la plus belle du monde. Alors la grêle s'arrêta de danser au-dessus de sa tête, et le vent du nord cessa de rugir, et un parfum exquis s'exhala vers lui par la fenêtre ouverte. « Je crois que le printemps est enfin venu, » dit le géant, et il sauta du lit pour regarder. Et que vit-il ? Il vit un spectacle très merveilleux. Les enfants s'étaient faufilés par un petit trou dans le mur et ils étaient assis sur les branches des arbres. Dans tous les arbres qu'ils pouvaient voir, il y avait un petit enfant.
et les arbres se réjouissaient tant de leur retour qu'ils s'étaient couverts de fleurs et qu'ils balançaient doucement leurs bras au-dessus de la tête des petits. Les oiseaux voletaient et gazouillaient de délices. Les fleurs regardaient à travers l'herbe verte et riaient. La scène était exquise. Mais dans un coin régnait encore l'hiver. C'était le coin le plus éloigné du jardin et un petit enfant s'y tenait. Il était si jeune qu'il ne pouvait atteindre les branches de l'arbre, et il tournait autour en pleurant amèrement. Le pauvre arbre était encore tout couvert de givre et de neige, et le vent du nord soufflait et rugissait au-dessus. « Grimpe, petit enfant !» disait l'arbre, en courbant ses branches aussi bas qu'il pouvait. Mais l'enfant était trop petit, et le cœur du géant s'émut pendant qu'il regardait. « Comme j'ai été égoïste, » disait-il, « je vois maintenant pourquoi le printemps ne voulait pas revenir. Je vais mettre ce pauvre petit sur la cime de l'arbre, puis je renverserai le mur, et mon jardin servira au jeu des enfants pour toujours. » Il était vraiment affligé de ce qu'il avait fait. Alors il descendit tout doucement et ouvrit lentement la porte du perron et sortit dans le jardin. Mais quand les enfants le virent, ils furent si effrayés qu'ils s'enfuirent tous, et le jardin redevint hiver. Seul le pauvre petit ne s'enfuit pas, car ses yeux étaient si pleins de larmes qu'il n'avait pas vu venir le géant. Et le géant se glissa derrière lui et le prit tendrement dans sa main et le mit dans l'arbre. Et l'arbre fleurit aussitôt, et les oiseaux vinrent y chanter, et l'enfant étendit ses 2 bras et les jeta au cou du géant et l'embrassa. Et les autres petits, lorsqu'ils virent que le géant n'était plus méchant, revinrent en courant, et avec eux vint le printemps. « Ce jardin est à vous maintenant, petits enfants, » dit le géant. Et il prit une grande hache et démolit la muraille. Et les gens qui allaient au marché vers midi aperçurent que le géant jouait avec les enfants dans le plus beau jardin qu'ils eussent jamais vu. Tout le long du jour ils jouèrent, et le soir ils vinrent dire au revoir au géant. « Mais où est votre petit camarade ?» dit-il, « l'enfant que j'ai mis dans l'arbre. » C'était lui que le géant aimait le mieux, parce qu'il l'avait embrassé. « Nous ne savons pas, » répondirent les enfants, « il est parti. »« Il faut lui dire de ne pas manquer de venir ici demain, » dit le géant. Mais les enfants assurèrent qu'ils ne savaient pas où demeurait le petit, et qu'ils ne l'avaient jamais vu auparavant, et le géant devint très triste. Tous les après-midi, quand la classe était passée, les enfants venaient jouer avec le géant. Mais on ne revit plus le tout petit que le géant aimait. Le géant était très bon pour les enfants, et cependant il regrettait son premier petit ami et en parlait souvent. « Comme je voudrais le voir, » disait-il. Des années passèrent, et le géant devint très vieux et très faible. Il ne pouvait plus jouer. Il restait assis dans un immense fauteuil, regardait s'amuser les enfants et admirait son jardin. « J'ai beaucoup de belles fleurs, » disait-il, « mais les plus belles sont les enfants. » Un matin d'hiver, il s'était mis devant sa fenêtre en s'habillant. Il ne haïssait plus l'hiver, sachant que ce n'était point autre chose que le printemps endormi et que les fleurs se reposaient. Soudain, il se frotta les yeux de surprise et regarda, et regarda. Certes, la vue était miraculeuse. Au coin le plus écarté du jardin, il y avait un arbre tout couvert d'exquises fleurs blanches. Ses rameaux étaient d'or. Des fruits d'argent y pendaient, et au-dessous se tenait le petit enfant que le géant avait aimé. Le géant descendit l'escalier en grande joie et sortit dans le jardin. Il traversa l'herbe en hâte et arriva près de l'enfant. Et lorsqu'il fut arrivé tout près, son visage devint rouge de colère, et il dit « Qui a osé te blesser ?» Car sur les paumes des mains de l'enfant étaient les marques de 2 clous, et les marques de 2 clous étaient sur ses pieds. « Qui a osé te blesser ?» cria le géant. « Dis-le-moi, et je prendrai ma grande épée pour le tuer. »« Garde-t'en, » répondit l'enfant. « Ce sont les blessures de l'amour. »« Qui es-tu » dit le géant. Et un étrange respect le saisit, et il s'agenouilla devant le petit enfant. Et l'enfant sourit au géant et lui dit « Autrefois tu m'as laissé jouer dans ton jardin. Aujourd'hui tu viendras avec moi dans mon jardin, qui est le paradis. » Et quand les enfants, cet après-midi-là, entrèrent en courant,
ils trouvèrent le géant étendu mort sous l'arbre tout couvert de fleurs blanches.